Odvjetujući na zauvahi, že je deficit budžeta na konsolidovanim urovnju u 2014 roku zvekšani, mjesto že bi bol zmenšani, resorni minister Lazar Krstić vyznačil, že prišina tomu, že perši raz objaveni realni sumi, ktorje uključuju i troški pod smušku. Planovani budžet za 2014 rok nje odvjetujući i neophodni dodatni šporovanja kolo 300 milijoni evra i mušiše zaprovadi šora do djelovanja javnih podprijemstvo i bankoh, na ktorih še troši ogromni budžetni penješ, soopćel fiskalni sovit. Pocenog toho cela prostor za uspišnu fiskalnu konsolidaciju u iducim i nekuzaciju roku, tak izuženi, že častočni i adhok rješenja nje možu vesi prinjec ani dočasovo zljepšanja, a nje išće i tirovacu otrimujući od javnih financijoh.